Nunatta karsiata amigartooruteqarnerata kingorna pisortat sipaarniarnissaat maanna piareersarneqaleruttorpoq. Amigartooruteqannginnissaq qulakkeerniarlugu pisortat imminnut qiviarput massakkut suliaqarpugullu aningaasanik inatsisiliornermi, tassa allaffissornerup annertuurujussuartut oqallisigineqartartup sipaarniarfigineqarneranik imaqartumik. Ataasinngornermi juunip ulluisa 30-anni Qanorooq aallartillugu qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Allanilli nutaarsiassaqarpoq, isiginnaarluarisi. Nunatta karsiata 2024-mi 257 millionit koruuninik amigartooruteqarnerata kingorna pisortat sipaarniarnissaat maanna piareersarneqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Aningaasatigut amigartooruteqarneq pissutigalugu allatut eqqarsartariaqalernermik pilersitsisoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq. Tassa allaffissornikkut aammalu pisortat ingerlatseriaasianni nutarterisariaqarnitsinni ersiuteqarpoq. Aappaatullu aningaasarsiorfissanik suli amerlanerusunik peqartariaqarnitsinni aamma ersiuteqarluni. Nunatta karsia 2024-mi 284 millionit koruuninik sinneqartooruteqartussaq aallaqqaammut missingersuussiorneqaraluarpoq. Ingerlatseqatigiiffiilli marluk naalakkersuisunit pigineqartut Nuna Green 400 millionit koruuninik kiisalu Greenland Airport 100 millionit koruuninik aningaasaliiffigineqaqqittariaqalermata nunatta karsia 257 millionit koruuninik amigartooruteqarpoq. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani erngup nukinganik nukissiorfiup allanneqarnissaa kiisalu Qasigiannguani Aasiannilu erngup nukinga atorlugu nukissiorfiliornissanut Nuna Greenimut 400 millionit koruuninik aningaasaliisoqarnera siunissamut aningaasaliinerusoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Erngup nukissiorfiinik sanaartornissap annertusisamik tassa utoqqarmiut Kangerluarsunnguata allilerneqarnissaani aammalu Qasigiannguani Aasiannilu erngup nukissiorfissanik sanaartornissamut toqqammavissap pitsaanerpaajunissaanut taamatut aaqqiineq isigineqarmat taamatut alloriartoqarnikuuvoq. Ilaat sipaariarlutik. Nuna Greenip 400 millionit koruunit nunatta karsianut utertittariaqarai Inatsisartuni illuatungiliuttut Naleqqap siulittaasuata Pele Brobergip maanna piumasarigaluarpaa. Tamannali aqqutissaanngitsoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Nunattali karsiata amigartooruteqarnera ilorraap tungaanut saatinniarlugu maanna piareersartoqartoq Múte Bourup Egede aamma nassuiaavoq. Aap, iliuuseqarniarpugut amigartooruteqannginnissaq qulakkeerniarlugu. Pisortat imminnut qiviarput massakkut suliaqarpugullu aningaasanik inatsisiliornermi, tassa allaffissornerup annertuurujussuartut oqallisigineqartartup sipaarniarfigineqarneranik imaqartumik. Qanorpiarli sipaarniartoqassanersoq maanna ersarissumik oqaatigineqarsinnaanngikkaluartoq innuttaasut minnerpaamik malugissagaat Múte Bourup Egedep neriorsuutigaa. Tassa annikinnerpaarpaamik innuttaasunut sunniuteqarnissaa taanna naalakkersuisut qulakkeerniarpaat. Aamma taamaammat akileraarutinik akitsuutinillu qaffaanissamik siunertaqartoqanngilaq naalakkersuisuninngaanniit. Nunatta karsia ukioq manna 284 millioner koruuninik amigartooruteqassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. 59-inik ukiulik Aleqa Hammond Siumumi siulittaasunngoqqippoq. Siumut immikkut ittumik Nuummi arfininngornermi sapaammilu ataatsimeersuarmat Siumumut siulittaasussatut sassartut marluupput. Tassa Aleqa Hammond aamma Vivian Motzfeldt. Qineqqusaarnermi Aleqa Hammond ima aallartippoq. Uummannarmiut qamannga pisumik tunuliaqutsiillusi inassuteqarnissinni qujarujussuarpunga. Taasisinnaasuni 43-ni Aleqa Hammond 23-nik taaguunneqarluni. Massakkut angisimasat tamaasa kingorna qivianngikkaluarlugit. Vivian Motzfeldtimut ajugaavoq. Nuannaarpunga, nuannaarpunga assorsuaq amerlanerussuteqartunik tunuliaqutserneqarama. Aleqa Hammond. Aleqa Hammond 2014-imi naalakkersuisunut siulittaasuulluni nunatta karsia atornerlullugu 106.363 koruunit 27 ørenillu taarsigassaqartoq paasineqarpoq. Taamani pisut kingorna Aleqa Hammond naalakkersuisut siulittaasuattut Siumut siulittaasuattullu tunuartinneqarpoq. Tamannali ippassaq sapaammi qineqqusaarluni sassarnermini partiimut Siumumut utoqqatsernini oqaatigaa. Pissusissamisoortutut isigissavara aallarniutigissallugu inuttut uanga kukkussutigisarsimasakka pillugit Siumukkormioqatinnut nuanninngitsumik sunniuteqartarsimanerat. Tamakkiisumik akisussaaffik pigivara, maniguullunga maaniillunga utoqqatserpunga. Inatsisartunut upernaaq qinersisoqarmat Siumut kinguariangaatsiarpoq. Aleqa Hammondilli Siumut ilorraap tungaanut aallartinnissaa sulissutigerusullugu KNR-imut oqarpoq. Siullertut, siulersuisuuninngortut immitsinnut ataqatigiissaassavagut, qullersaqarfimmik ataqatigiissaassuugut, aammalu qinikkatut inissisimaffipput immikkoortortaqarfivullu ataatsimoorluta siunerfitsinnik erseqqissaassuugut. Uanga ernaavunga sisak. Taassuma Siumut siulittaasussaattut piukkunneqarluni innersuunneqarnini akisussaaffittut tigullugu Siumut siulittaasortaattut sulinissani qilanaaralugu qinigaanermi kingorna oqaatigaa. Suleqatissatut toqqartorneqarsimasut nuanneruna pilerinaq aamma qilanaarutigippara, qanormaa taasarpa, en, to, tre, ima angribertalernissatsi. Kimim taanna sammivoq. Ima qujanarujussuaq Siumukkormioqatit ernersaarisimaarluta anguniakkatsinnik siunnerfeqatigiinnitsinnut ataatsimoornitsinni. Ataatsimut sulinissaq, suliaq ulapeqatigiinnissaq qilanaarivara. En, to, tre! Siumumi siulittaasup tullia siullertassaavoq Ineri Kielsen, siulittaasup tulliata aappaa tassaalluni Doris J. Jensen. Nuuk Gay Pride Sipineq Plusimit arfininngormat aaqqissuunneqarpoq. Aaqqissuisut naatsorsuutigisaannit peqataasut amerlaneruneri nuannaarutigineqarpoq. Ingerlaaqatigiinneq. Takutitsinerit, oqalugiarnerit, qitinnerillu. Ilaatigut tamakkuupput Nuuk Gay Pride-ip ukiuni 15-inngortorsiornerani aaqqissuunneqartut. Ilimagisamit peqataasut amerlaneruneri Sipineq Plusimi siulittaasup nuannaarutigaa. Nuannersorujussuuvoq Nuuk Pride-imi aaqqissoorlugu kisianni aamma iluatsillugu taamatut inuit amerlasoorpassuit takkummata. Pride pingaaruteqartuaannarput, qanoq mikitigaluarpata, qanoq angitigaluarpata, kikkulluunniit ilaagaluarpata pingaaruteqartuaannarpoq. Nuuk Gay Pride-imut tapersersuisorpassuaqarpoq. Isumaqarama tamatta inuiaqatigiittut pisussaaffiginngipput inuit tamarnaligiinnissaat tapersersornissaa. Jeg synes, det er en rigtig vigtig sag at støtte. Tapersersuinissaq pingaartittorujussuuara, assigiinngitsuunitta oqariartuutiginissaa takutittariaqarparput. Suiaassuseqatiminortuunngikkaluaruttaluunniit tamaavitta naligiimmik pineqarnissarput taavalu inuit asanninnerat kinaagaluarunilluunniit taakkuusinnaatitaanissaa upperilluinnarakku. Suiaaqatiminortuunerup akuerisaaneqarneruleraluttuinnarnera Sipineq Plusimi siulittaasup malugisinnaanerarpaa. Tamanna Nuuk Gay Pride-ip ukiuni 15-ini aaqqissuunneqartarnera peqqutaaqataasunut ilaanerarpaa. Tassa akueriartorneqarneruvoq malugisanni aamma taamatut takussaajartulernera aamma iluaqutaavoq, inuit aamma paasinnissinnaaleriartornerat aamma malunnartorujussuuvoq. Taamaakkaluartoq suli anguniagassaqarneq siulersuisunit peqataasunillu oqaatigineqarpoq. Soorunalimi allani suliassaqarpugut inatsisitigut, kisianni aamma inuiaqatigiinni isiginnittariaasaat pitsaanerulersinnaavoq, tamakku aamma sulissutigalugit tullernguupput. For vi ser stadigvæk desværre rigtig meget diskrimination. Assigiinngisitsinera akerlilersuinerlu inunnut LGBT plusimut attuumassutilinnut suli takussaasorujussuuvoq. immaqa ilisimasakinnermik imminulluunniit tatiginnginnermik aallaavilimmik. Tamannalu akiortariaqarparput. Suiaaqatiminngoortut aqqusaarsinnaasaat sakkortusut Kimmernaq Kielsenip oqaatigaa. Akuerisaanerat annertusiartoraluartoq inuit attaveqaqatigiittarfiini sakkortuunik oqaasertaliillutik akerliusoqartarnera assersuutitut taavaa. Ajugaatikkusunnagit toqqissisimasumik kikkut tamarmik inuuneqartikkusullugit isumaqarpunga pingaaruteqartoq taamatut tapersersuinissaq. Sunaluunniit allanngorsinnaasuugut, suna allanngortikkussagaluarpit? Soorunami allanngortikkusussagaluarpara homofobi soorlu suiaassuseqatiluartuuneq maani nunarsuarmi sangutsaq. Nuuk Gay Pride 2010-mi siullermeerluni aaqqissuunneqarpoq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, unnussiorluarisi.